Dice, mira, ya, de chamaquito yo soñaba con hacer lo que ahora estoy haciendo. Recuerdo a los 8 años en casa jugando Nintendo. Yo me preguntaba en lo solitario, ¿qué será de mi vida, Dios mío? Si yo me hago millonario. Nunca me imaginé que este día me llegaría, que a pesar de todo mi sueño se cumpliría. Papá Dios yo le pedía y todas las noches les decía que si me cumplía mi sueño yo nunca le fallaría. Y no hay tropiezo, porque mi palabra tiene peso. Por eso todas las noches cuando me acuesto yo rezo.